InsyaAllah. Ada 6 soalan. Ustaz, teruskan. Assalamualaikum Pak Ustaz. Apa maksudnya sebaik-baik zikir secara perlahan-lahan? Tetapi kenapa imam berzikir suara yang kuat? Assalamualaikum Pak Ustaz. Okey, sama pertanyaannya. Apa maksud sebaik-baik zikir perlahan-perlahan? Sedangkan kita jumpa di mana-mana masjid dan surau, majoriti imam bukan saja kuat, pakai mic lagi. Ustaz sudah tulis dah. Wirid sesudah salat. Macam mana bentuk zikir yang datang dari Rasulullah? Mana bentuk-bentuk zikir yang tidak datang dari Nabi? Ditambah-tambah oleh Tuan Guru. Dan nasihat Ustaz lengkap dalam buku tersebut. Buku kecil saja, lebih kurang ketebalannya 70 muka surat saja. Menjelang siapnya dicetak, bagus juga kalau Ustaz jawab. Dalam buku tersebut, Ustaz sebut di kulit luarnya. Di kulit luarnya Ustaz sebut. Biasakan yang benar dan jangan benarkan kebiasaan. Biasakan yang benar dan jangan benarkan kebiasaan. Ustaz ulang. Biasakan yang benar. Jangan benarkan kebiasaan. Sebagaimana kita sama-sama maklum, majoriti umat Islam Nusantara, kecuali orang yang dirahmati oleh Allah, beragama Islam berdasarkan adat istiadat. Adat istiadat inilah kebiasaan. Apa yang orang ramai buat, apa yang nenek moyang buat. Ada dalilkah dari Quran dan Sunnah? Tidak ada dalilkah? Mereka tak hiraukan, tak ambil berat. Padahal syarat untuk amal diterima ada 2. Pertama, ikhlas lillah. Yang kedua, mesti ikut Rasulullah. Zikir, wirid, dia adalah ibadat. Ditetapkan oleh Nabi. Habis salat, ibadatnya ini. Setelah salam, baca istighfar 3 kali. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kemudian, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. 3 kali. Kecuali untuk maghrib dan subuh, 10 kali. Kemudian ayatul kursi, kemudian Allahumma antas salam. Ustaz sebut, ini dalilnya. Ustaz sebut juga sebagai perbandingan, ini amalan kebiasaan. Compare. Yang datang dari Nabi. Zikir setelah salat. Memang ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata para sahabat, kami tidak tahu salat baginda telah berakhir, selesai, kecuali dengan mendengar gemuruhnya suara bertakbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Nabi juga bersabda dalam hadis riwayat Imam At-Tirmizi, "Afdaluz zikri al-khafi." Sebaik-baik zikir adalah perlahan-perlahan. Bila kita combine, lalu ulama hadis berkata, memang betul pada peringkat awal Nabi mengajar wirid setelah salat dengan suara yang kuat. Sebab Nabi mengajar mestilah dengan kuat, diikuti oleh jemaah di belakang. Macam mana pula mengajar dengan suara perlahan? Tetapi setelah para sahabat tahu itu jenis-jenis wiridnya setelah salat, Nabi bersabda, sebaik-baik zikir adalah perlahan-perlahan. Kecuali beberapa zikir yang memang disuruh supaya dikuatkan suara. Azan umpamanya, Allahu Akbar, Allahu Akbar, karena tujuan azan untuk memberitahu orang masuk waktu. Talbiyah, labbaik Allahumma labbaik, syiar. Takbir hari raya, Allahu Akbar, syiar. Setahu Ustaz, 3 ini saja yang disuruh supaya dikuatkan suara. Yang lain hendaklah dengan perlahan. Itu sebabnya kata Nabi, sebaik-baik zikir perlahan-perlahan. Dan ingat ya, peranan imam sebagai leader berakhir dengan salam. Imam hendaklah diikuti bermula daripada takbiratul ihram hingga salam. Jangan mendahului mereka. Jangan mendahului imam. Allahu Akbar, kata imam, kita pun Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Baru kita Assalamualaikum warahmatullahi. Setelah salam, berakhirlah peranan imam. Makmum wirid masing-masing. Di mana perlunya imam membaca kuat dalam berzikir. Orang tua-tua di belakang ni dah 70 tahun, 60 tahun, 50 tahun. Takkan wirid yang sekian banyak. 50 tahun tak hafal-hafal. Ini belum lagi ditinjau dari sudut lain. Begitu imam selesai salam, masih lagi jemaah yang masbuk datang belakangan. Mereka perlu menambah lagi bilangan rakaat dalam keadaan khusyuk. Boleh terganggu khusyukan mereka dengan imam terlolong-lolong? Cukuplah itu sebagai isyarat. Sila baca nanti buku bila dah siap dicetak. Yang kedua, Ustaz, bolehkah tambah selawat Nabi dulu baru jawab doa azan? Cantik. Pertanyaan, Ustaz, bolehkah kita tambah selawat kepada Nabi dahulu sebelum doa salam? Yes, bukan boleh. Malah syarat untuk mendapat syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berkaitan dengan azan. Coba dengar baik-baik. Barang siapa yang menjawab suara muazzin Bilal satu demi satu sampai berakhir La ilaha illallah, kita pun jawab la ilaha illallah. Lalu kata Nabi, dia berselawat kepadaku, lalu diikuti dengan doa, maka dia layak mendapat syafaatku di akhirat nanti. Bukan masalah boleh. Malah Nabi anjurkan dan itu syarat untuk mendapat syafaat Nabi. Bila suara muazzin dijawab satu demi satu, diakhiri dengan selawat, kata Nabi. Kemudian baru doa.
yang kita dengar di radio, di televisyen, bila habis la ilaha illallah langsung Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah. Tak. Itu tidak memenuhi syarat. Syaratnya setelah la ilaha illallah Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Itu paling kurang. Dan salawat yang terbaik adalah salawat Ibrahimiyah. Iaitu sebagaimana salawat kita pada tahiyat akhir. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Baru Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah was salatil qa'imah ati Muhammadanil wasilah hingga akhir. Salawat yang datang dari Nabi tak kurang dari 7 datang secara sahih. Paling kurang Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bukan masalahnya boleh tak boleh, tapi menjadi syarat agar layak mendapat syafaat. Mesti selawat dulu baru doa. Okey, kalau selama ini kita tak selawat dulu langsung doa, tak mengapa. Sekarang dah tahu, selawat dulu. Yang ketiga, Ustaz, permohonan sama makhluk macam mana yang dibolehkan dan dilarang? Ada permohonan yang khas kepada Allah saja? Yes. Bagus pertanyaan ini. Permohonan kepada sesama makhluk hanya boleh jika perkara itu mampu dilakukan oleh makhluk. Kita suami isteri, sudah tua pula. Ustaz 75. Isteri pula 69. Ada beberapa barangan seperti almari, peti ais, tak mampu kita nak geserkan sendiri. Mau minta tolong pada tetangga. Telefon, boleh tak datang sebentar tolong geserkan, sebab benda itu berat. Tetangga, anak ke minta tolong. Itu namanya minta tolong pada sama manusia. Dibolehkan. Boleh tak awak tolong saya pinjam RM100? Karena ada yang saya ingin beli. Minta tolong juga. Yang tidak boleh tolong, minta tolong pada sama manusia dalam perkara yang manusia tak mampu menolongnya. Ingin dapat anak laki-laki. Ingin dapat anak. Ingin dapat anak laki-laki, perempuan, laki-laki, perempuan. Syirik hukumnya bila kita minta kepada makhluk. 1979 yang lalu, setahun sebelum balik ke Malaysia, Ustaz dan keluarga melancong ke Mesir. Dari Madinah ke Mesir. Pergilah beberapa objek pelancongan, antara lain Masjid Hussein. Menurut keyakinan orang sana, di masjid itulah ditanam kepala Hussein yang dibunuh. Wallahu a'lam. Benar atau tidak? Wallahu a'lam. Ustaz dan family agak heran. Begitu sampai di masjid, di bahagian dalam dan luar mihrab depan salat tempat imam itu, berpuluh-puluh wanita-wanita hamil berdoa. Ustaz tak tahu, lalu tanya penjaga masjid, apa yang wanita-wanita hamil itu lakukan?
Kata penjaga, menurut keyakinan orang sini, bila hamil, lalu memohon pada Allah supaya baby selamat dan dapat anak laki-laki ke perempuan, minta di situ. Boleh faham? Itu permintaan yang dilarang dan itu syirik hukumnya. Apalagi minta kepada bukan kepada Allah. Itu jawaban singkat Pak Ustaz. Isti'anah, walaupun kita tahu itu adalah ibadat memohon pertolongan, dia termasuk ibadat lisan, ibadatul lisan, sebab kita sebut, namun dia tetap ibadat, dan ibadat dalam Islam mesti ditujukan pada Allah. Namun demikian, tidak semua yang kita minta tolong itu tidak dibolehkan. Tapi dengan syarat, bila kita minta tolong itu sesuatu yang manusia mampu menolong kita. Seperti contoh yang kita sebutkan tadi. Wallahu a'lam. Keempat, ramai yang kurang jelas dengan pendengaran dari dai-dai ini, Ustaz, karena mereka punya dalil juga. Jadi kami yang awam tak dapat bezakan. Ustaz tadi dah sebut dan bacakan lagi ayat 17 dan 18. 17 dan 18 dari surat Az-Zumar. Qul ya ibadiyalladzina yastami'una al-qaul fayattabi'una ahsana. Katakan, hai Muhammad, hai hamba-hambaku yang suka mendengar. Fayattabi'una ahsana. Lalu dia ikut mana yang lebih baik. Yang lebih baik dari apa? Dari apa yang dia dengar. Baiknya sesuatu yang kita dengar itu berdasarkan siapa yang cakap atau berdasarkan kekuatan hujah? Itu dulu kena jawab. Sungguh banyak dari kalangan orang awam. Oh, dia itu ustaz. Dia berserban, dia janggutnya panjang. Dia lulusan anu. Bukan itu ukurannya. Nabi berwasiat menjelang wafatnya. Apa pesan Nabi? Ittaqullah wasma'u wa ati'u walau ta'ammara alaikum abdun habashi. Bertakwalah pada Allah dan banyak-banyaklah mendengar kebenaran. Dan taatilah kebenaran. Walaupun yang menyampaikan itu hamba abdi berbangsa Habsyi. Semua kita tahu, hamba abdi ini orang yang paling low class. Tapi kalau dia cakap itu benar, kena ikut juga. Walaupun dia tak pernah masuk universiti. Kebenaran. Ustaz buat contohlah. Merokok. Kata Ustaz A, haram. Dia bawa ayat Quran. Wala tulqu bi aydiyakum ila tahlukah. Jangan kamu campakkan dirimu dalam kebinasaan. Nabi juga menyebut, malaikat sangat suka dengan haruman. Nabi suka kepada harum-haruman. Sedangkan rokok pula busuk. Ustaz yang kedua pula mengatakan makruh. Boleh tahan. Karena tidak ada dalil khas dalam Quran dan hadis Nabi menyebut rokok. Itu sebabnya dalilnya disebut dengan zanni. Makruh. Ustaz ketiga pula kata sunat. Sebab saya kalau salat tak rokok dulu memang tak khusyuk. Make your choice.
haram, B makruh, C sunat. Bagi ustaz, pendapat A lebih kuat sebab dalilnya lebih kuat. Pendapat yang kedua boleh tahan, makruh. Tapi kalau sampai ambil pendapat C, karena yang cakap itu ustaz sebab dia sendiri perokok, gunakan. Oleh sebab itu, kembali kepada pertanyaan, bila kita dengar dari seseorang, kita dengar pula pada orang lain, tanya pada mereka dalil masing-masing, tanya kepada pendakwa yang ketiga, keempat, kelima, boleh tak Tuan beri saya panduan dari dalil-dalil mereka ni, ada mengatakan boleh, ada tak boleh, mana yang lebih kuat? Nah ini. Mana yang lebih kuat? Itu yang kita pilih. Kalau kita mau termasuk ke dalam orang yang dapat hidayah. Coba tengok apa kata Allah tadi. Sampaikan hai Muhammad kepada hamba-hambaku yang suka mendengar. Ikutlah. Lalu dia ikut mana yang lebih baik. Ulaikal ladzina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Merekalah orang yang akan mendapat hidayah dan merekalah orang yang berfikiran waras. Itu sebabnya kita disuruh supaya banyak mendengar. Jangan tumpukan pada satu guru saja. Silakan dengar, tapi untuk ikut, tunggu dulu. Kita hendaklah ikut mana yang terbaik. Ingat ayat 17-18 surat Az-Zumar. Soalan yang kelima. Ramai yang kurang, sudah. Ustaz, bagaimana kami dapat membezakan ulama keagamaan dan ulama keduniaan? Karena mereka berhujah pakai Al-Quran dan hadis juga. Masing-masing kuat dengan hujah-hujahnya. Ustaz baru tadi jawab. Bila kita bimbang, kita jangan tanya pada dua orang ini. Tanya orang ketiga, keempat, kelima. Masya Allah, di Malaysia ini sungguh banyak orang-orang alim. Kita boleh layari internet. Pandangan imam ini, imam itu. Banyak sungguh. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman pada ayat terakhir dari surat Al-Ankabut, ayat 5-9. Kelebihan orang yang bersungguh-sungguh dalam mencari redha Allah. Apa bunyi ayat? Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Barang siapa bersungguh-sungguh pada jalan kami. Jadi mencari dalil agama ini, itu bersungguh-sungguh dalam jalan Allah. Lanahdiyannahum subulana. Niscaya kami akan beri mereka hidayah dan petunjuk jalan kami yang mereka ingin cari itu. Ingat ya, panduan Ustaz, ikut ulama boleh, respek ulama disuruh, tapi fanatik dan ta'assub kepada ulama tak boleh. Bermazhab boleh, ta'assub dan fanatik mazhab tak boleh. Ikutilah kata-kata Imam Asy-Syafi'i. Jika pendapat aku bercanggah dengan hadis yang sahih, campak olehmu pendapatku ke tembok. Ambil olehmu hadis yang sahih. Betul tak Imam Syafi'i punya statement ini memberi isyarat? Beliau sendiri tak pernah declare, tidak pernah menyatakan diri beliau itu maksum. Yang maksum hanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey, itu dia punya solusi. Tanya kepada ustaz-ustaz hari ini sungguh banyak. Tanyalah ustaz di dalam cuma budaya yang kurang sihat akhir-akhir ini. Kalau guru mengajar lalu ditanya, lalu ditanya, lalu ditanya. Lalu guru marah. Jangan tanya.
Sebab yang banyak tanya ni Wahabi saja. Pegangan kita dalam agama dalil. Sekarang dalil yang kita minta tak boleh tahu. Sangat bercanggah. Dan itu bercanggah dengan surat Ad-Duha, wa ammas sa'ila fala tanhar. Terhadap orang yang bertanya, jangan kamu hardik. Budaya ini kadang-kadang masih wujud dalam masyarakat. Yang keenam, salam udai, mana satu amalan yang lebih aula untuk saya amalkan? Mana yang lebih aula? Maknanya mana yang lebih afdal? Mana yang lebih baik untuk saya amalkan? Puasa sunat hari Isnin dan Khamis atau puasa sunat 3 hari putih? Yang paling baik buat semuanya. Seperti baru-baru ini, kalau tak salah, Jumaat, Sabtu atau Khamis, saya tidak pasti, baru-baru ini berturut-turut bulan Rabiul Akhir atau Jumadil Awal. Dia tidak mengena pada hari Isnin. Berakhir pada hari Jumaat kalau tak salah. Selasa, Rabu, Khamis, Jumaat. Yang ditanya, datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam yang Nabi tak pernah tinggal puasa Senin dan Khamis. Sebab kata Nabi, dalam seminggu ada 2 hari amal saleh kita diangkat ke langit. Dan Nabi pernah menyebut, aku suka amalku diangkat ketika itu aku sedang berpuasa. Itu sebabnya Nabi berpuasa Senin dan Khamis. Karena pada hari itu amal manusia diangkat ke langit. Tentang hari-hari putih pula, Nabi sebut secara tersendiri. Tanggal 13, 14, 15 itu adalah hari-hari putih. Ayyamul Bid. Putih maknanya pada hari-hari tersebut malamnya keputih-putihan karena bulan purnama. Itu sebab namanya hari-hari putih. Kalau kita nak buat Senin Kamis boleh. Kalau umpamanya terkena Senin ke Khamis ke, kebetulan hari-hari putih, lanjutkan dengan 2 hari berikutnya, tak ada masalah. Tak jadi masalah. Wallahu a'lam. Yang ketujuh, Ustaz, sebenar-benar zikir itu apa ya? Ada yang katakan sekedar ucapan di bibir. Tapi yang tepatnya apa Pak Ustaz? Lupa pula. Okey, bagus. Hadirin dan hadirat, Ustaz tidak akan perkecilkan atau perlekeh pertanyaan apapun bila berkaitan dengan agama. Ustaz akan layan insya-Allah semampu yang boleh. Oleh sebab itu para jemaah, pendengar sekalian, jangan perlekeh bila ada orang yang tidak faham yang kita sudah faham. Tidak semua manusia tak sama kemampuan mereka dalam memahami agama. Ada yang lama belajar, ada yang baru belajar. Okey. Ustaz nak jelaskan. Bagi yang belum tahu, zikir dalam agama ada 3. Zikrul lisan, menyebut dengan lidah. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah, sebut.
Yang kedua namanya zikrul qalbi, zikir hati. Hati kita mengingat. Sebab dalam bahasa Arab, zikir ada dua makna. Pertama sebut, yang kedua ingat. Oleh sebab itu bila kedua-duanya kita combine, la ilaha illallah, tapi dalam hati, tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Ini lagi cantik. Berbanding hanya la ilaha illallah, la ilaha illallah, subhanallah, subhanallah. Mulut saja, tapi hati tidak mengikuti makna yang disebut. Kurang sempurna. Yang sempurna, bila lidah menyebut, kita punya minda memahami apa yang kita sebut. Nah, yang terakhir, zikrul amal. Zikrul amal maknanya kita laksanakan kehendak Allah dalam kehidupan sehari-hari. Itu namanya zikrul amal. Nabi SAW bersabda dalam hadis sahih, hadis qudsi. Apa kata Allah? Siapa yang berzikir kepadaku di dalam hatinya, aku akan ingat kepadanya dalam hatiku. Man zakarani fi nafsi, zakartuhu fi nafsi. Terjemahannya, siapa yang berzikir kepadaku dalam dirinya, maknanya dia sendiri, aku akan berzikir kepadanya dalam diriku. Wa man zakarani fi mala'in, zakartuhu fi mala'in khairim minhu. Siapa yang berzikir kepadaku di khalayak ramai, niscaya aku akan ingat kepadanya di khalayak ramai yang lebih baik dari khalayak ramai itu, yaitu di padang mahsyar. Allah akan ingat kita. Nah, ketika ulama hadis menafsirkan atau mensyarahkan hadis ini, siapa yang berzikir kepadaku di khalayak ramai, maknanya dia melakukan zikrul amal. Keluar rumah, tutup aurat. Bila waktu salat, kedengaran azan di singgah surau masjid, dia salat. Dia tidak mau terlibat dengan rasuah, dia tak mau terlibat dengan menipu, memfitnah. Itu maknanya zikrul amal. Contoh mudahnya, salat itu zikrullah. Zikrul amal. Malah dalam salat lengkap ketika tiga zikir tadi. Lidah menyebut Allahu Akbar, zikrul lisan. Minda ingat apa yang kita baca, namanya khusyuk. Anggota melaksanakan ruku, i'tidal, qiyam, sujud, salam, itu amalan. Mudah-mudahan dengan penjelasan ini, para jemaah sekalian khasnya yang bertanya, faham, zikir yang paling sempurna bila ketiga-tiga zikir itu ada pada satu individu. Mulut menyebut, minda kita ingat apa yang kita sebut, faham, dan kita berusaha dalam hidup ini. Suruhan Allah kita buat, larangan Allah kita jauhi. Itu namanya zikrullah yang sempurna. Oleh sebab itu, kalau zikir saja tak faham apa yang disebut, suruhan Allah, larangan Allah kita tak peduli, itu zikir yang paling low class. Yang second class, bila sebut, ikuti dengan anggota, dengan minda, ingat, dan yang terakhir, yang terbaik. Ini namanya zikrul amal. Ketiga-tiga zikir inilah yang dimiliki oleh sahabat-sahabat Nabi pada zamannya. Yang dengannya akhirnya superpower dunia ketika itu, Rom dan Parsi, gerun dengan umat Islam. Sebaliknya, karena ketiga-tiga zikir ini sudah mulai terhakis dari umat Islam. Walaupun umat Islam
di negaranya banyak hasil bumi dan kaya raya, tapi mereka berada di bawah telunjuk orang-orang kafir. Apa sebab? Karena 3 zikir ini sudah terhakis. Na'udzubillah min dzalik. Kita berdoa mudah-mudahan ketiga-tiga jenis zikir tadi ada pada kita masing-masing. Okey. Yang ke-8, tolong jangan ditambah lagi ya. Sekarang dah ada 10, malah 11. Jangan tambah lagi pertanyaan. Admin, kalau ada pun yang tambah, kita postpone saja ke minggu hadapan. Pertanyaan yang ke-8. Salam Ustaz, apa pandangan jika ada seorang boleh mengetahui dan tunjuk di mana barang-barang yang hilang? Kemudian rakan-rakan percaya dengan orang itu. Saya pernah bertemu dengan orang yang sebegini, namun saya tidak mengindahkannya walaupun ada rakan-rakan lain seperti percaya dengan beliau dan menyatakan orang itu Allah berikan untuknya. Hadirin dan hadirat, kita tak nafikan Allah beri kurnianya kepada siapa yang Dia kehendaki. Umpamanya kemampuan seseorang merawat sakit. Kadang-kadang ulama yang alim, sungguh-sungguh alim, tak boleh merawat, tapi orang-orang biasa dia boleh merawat. Itu gift, anugerah ilahi. Tapi bila menyangkut perkara gaib, Allah sebut dalam Al-Quran, La ya'lamu man fis samawati wal ardil ghaiba illallah. Tidak ada seorang pun yang mengetahui perkara gaib, sama ada makhluk di langit atau makhluk di bumi, illallah, kecuali Allah. Kalaupun ada insan, kalau ada selain Allah yang tahu perkara gaib, itu hanya dari kalangan Rasul. Sebab Allah berfirman, Man irtada min Rasul. Siapa yang Allah redai dari kalangan Rasul, Allah akan beri dia tahu beberapa perkara gaib melalui wahyu. Sebab bezanya kita dengan Rasul atau Nabi, walaupun mereka manusia biasa, mereka ada kelebihan, iaitu wahyu. Maknanya Allah boleh beritahu beberapa perkara gaib. Coba lihat ayat terakhir dari surat Al-Kahfi, Al-Baqarah 110. Apa kata Allah pada Nabi? Qul. Apa kata Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk dikatakan kepada umatnya? Qul innama ana basyarum mithlukum. Sesungguhnya aku adalah manusia biasa seperti kamu. Yuha ilayya. Hanya saja kepadaku diturunkan wahyu. Sebabnya dalam ilmu akidah, gaib terbagi dua. Ada gaib hakiki, ada gaib idafi. Gaib hakiki, tidak ada yang tahu kecuali hanya Allah. Contohnya, bila kiamat akan terjadi. Tapi ada beberapa perkara gaib yang umat tidak tahu, tapi Rasul tahu. Seperti tanda-tanda dekatnya hari kiamat. Nabi boleh jawab. Oleh sebab itu, siapa yang meyakini bomo, dukun, tukang tilik, tukang tenung, hatta yang bergelar ustaz mengetahui perkara gaib, perkara future, dia telah terlibat dengan syirik. Dan syirik ini yang disebut dengan syirkus sifat, syirik sifat. Dan syirik sifat termasuk salah satu dari 8 syirik besar. Sila lihat buku Akidah 1. Ada disebut di sini. Akidah 1, syirik terbagi 2, syirik besar, syirik kecil. Syirik besar ada 8, satu di antara 8 itu syirik sifat. Selain kita yakin Allah tahu perkara gaib, kita juga mendakwa bomo, dukun, ustaz tahu perkara gaib. Syirik hukum. Jangan percaya. Oleh sebab itu, sifat puan tak mengindahkan ajakan kawan tadi sangat bagus. Yes, itu sikap yang betul.
9. Salam Pak Uday. Ada 2 pertanyaan. Pertama, dari syarahan tadi dapat disimpulkan menziarahi kuburan wali-wali dan kubur orang-orang biasa sembarang fadilat. Tiada sembarang fadilat yang khusus. Adakah benar pemahaman saya bagaimana fadilat menziarahi kubur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Bagus pertanyaan. Ziarah kubur disuruh. Berkeyakinan pada kubur-kubur tentu ada kelebihan, antara lain makbulnya doa, tak boleh. Pemahaman puan, kubur ulama ke, kubur manusia biasa ke, sama saja. Itu sebabnya Ustaz terbaca perkataan seorang sahabat salafus saleh, al-muwahhidun, orang yang tauhidnya murni, dia memohon kepada Allah untuk si mati. Betul tak kita berdoa kepada Allah untuk si mati? Allahumma firlahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Ya Allah, jadikanlah kuburannya bagaikan taman-taman syurga. Jangan jadikan kuburannya bagaikan kawah-kawah neraka. Doa pada siapa? Pada Allah. Untuk si mati. Tambahannya, wa ahlul bid'ah, pembuat bid'ah, mereka minta kepada orang mati untuk orang hidup. Dapat beza tak? Orang yang tauhidnya murni, bila ziarah kubur, mohon pada Allah untuk si mati yang dia ziarahi. Ahli bid'ah, bila ziarah kubur, mohon kepada ahli kubur untuk orang hidup. Para wali, mintalah pada Allah supaya murah rezekiku, panjang umurku. Itu ciri-ciri ahli bid'ah. Cantik kata-kata mereka. Oleh sebab itu kembali kepada pertanyaan, betul? Hatta kita ziarah kubur Nabi, sebenarnya Nabi tidak suruh pun. Dalam hadis yang sahih, Nabi hanya sebut, dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari, la tushaddur rihal illa ila salasati masajid. Jangan kamu gagah-gagahkan pemergianmu untuk tujuan ibadat kecuali pada 3 masjid. Masjidil Haram Mekah, Masjid Nabawi dan Masjid Al-Aqsa. Nabi sebut Masjid Nabawi, bukan kubur Nabi. Oleh sebab itu kita apabila berada di Mekah, lalu ke Madinah, tujuan kita bukan kuburan Nabi. Tujuan kita Masjid Nabawi. Semua kita tahu kelebihan Masjidil Haram, sekali salat sama dengan 100,000 kali salat, fadilatnya. Masjid Nabawi 1 kali salat sama dengan 1000 kali salat. Masjidil Aqsa sama dengan 500 atau 250. Itu tujuan kita datang ke Madinah, bukan kuburan Nabi. Cuma sempena berada di Madinah adalah sangat wajar bila Nabi diziarahi. Namanya ziarah Nabi. Bukan itu matlamat pemergian kita dari Mekah atau dari tanah air ke Madinah. Bukan. Masjid Nabawi. Yang kedua, pertanyaan yang serupa dari orang yang serupa, bagaimana wali itu dilantik menjadi wali? Adakah ia hanya assumption saja dan perlukah kita disibukkan menziarahi kubur wali-wali sedangkan tiada sembarang fadilatnya? Hadirin dan hadirat, dalam surat Yunus ayat 62 dan 63 Allah menyebut, sesungguhnya wali-wali Allah itu ada 2 syaratnya. Pertama, beriman lalu bertakwa pada Allah. Imannya mantap, takwa pula, buat suruhan jauhi larangan. Layak tak kita umat akhir zaman mengatakan
Khulafaur Rasyidin adalah wali Allah yang paling utama. Layak tak? Sangat layak. Wali maknanya dekat. Wali Allah orang yang dekat dengan Allah. Betul tak mereka khalifah pertama, kedua, ketiga, keempat, keempat-empatnya adalah orang yang berada pada ranking tertinggi dari 10 orang yang garanti masuk syurga? Layak tak mereka dikatakan wali-wali Allah? Layak? Layak sangat. Tapi Nabi tak pernah sebut mereka wali-wali Allah. Namun, akidah Ahlussunnah wal Jamaah mengakui adanya wali-wali Allah. Tak mengapa. Bila orang itu ada 2 syarat tadi, tak kira laki-laki ke, tak kira perempuan, bila imannya mantap, takwa pula, buat suruhan jauhi larangan, dia adalah wali-wali Allah. Tak salah. Yang jadi salah, bila kita letakkan wali-wali Allah itu mengatasi para rasul. Ingat ya, wali Allah itu memang tinggi, tapi ada lagi lebih tinggi daripada wali Allah, yaitu Rasulullah. Nabiullah. Lebih tinggi dari Nabi, Rasul. Lebih tinggi lagi ulul azmi. Itu sebabnya langkah-langkah mereka itu sangat perlu kita ikuti, baru dapat siratal mustaqim. Yang Allah sebut pada ayat 69 surat An-Nisa, mereka yang telah dapat confirm siratal mustaqim, an-nabiyyin, nabi-nabi. Siddiqin, orang macam Abu Bakar. Syuhada, orang macam Umar, Utsman dan Ali, mati dibunuh, mati syahid. Dan salihin, orang-orang salih. Malah bagi pandangan Ustaz, Imam Syafi'i pun, Imam Ahmad Ibnu Hanbal, Imam Malik, Imam Abu Hanifah, mereka adalah wali-wali Allah. Itu sebabnya Ahlussunnah wal Jamaah iktiraf mereka punya pandangan. Itu sebabnya Ustaz ulang sekali lagi, ikut mazhab tak salah. Yang salah adalah fanatik dan ta'assub mereka. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, sampailah kepada pertanyaan yang terakhir. Pak Ustaz, mohon pencerahan tentang amalan bangun malam dan salat tahajud. Adakah jam 12:01 antara amalan yang boleh disyaratkan sebagai salah satu ketetapan dalam amalan bangun tahajud kita? Adakah ini mematuhi sunnah Nabi? Hadirin dan hadirat, tidak menjadi syarat tahajud itu mesti tidur dahulu. Tapi kalau kita tidur dahulu, baru buat tahajud, itu lebih baik. Boleh buat tahajud jam 12:01. Tapi, ini, kalau ingin buat yang lebih afdal, baik, iaitu bahagian sepertiga akhir malam. Sepertiga akhir malam. Bagi kita yang berada di Khatulistiwa, siang dan malam hampir seimbang. Khatulistiwa, jam 7 pagi hingga jam 7 petang itu namanya siang, 7 petang sampai 7 pagi namanya malam. Senang memahaminya. Cuma Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari, Allah turun ke langit dunia pada sepertiga akhir malam. Lalu Allah berfirman, tak adakah siapa di antara kamu yang memohon hajat padaku supaya aku kabulkan hajatnya? Tak adakah di antara kamu yang ingin memohon ampunan padaku supaya aku ampunkan dosa-dosamu? Allah offer. Itu terjadi pada sepertiga akhir malam. Ustaz selalu sebut, istilah Arab dengan English lebih dekat berbanding Arab Melayu. Malam di kalangan English, setahu Ustaz, maaf kalau Ustaz keliru, dari petang itu sampai jam 9-10 itu masih lagi dipanggil evening.
Arab kata masaan. Itu bahagian malam. Tapi dia evening, masak. Bukan masak memasak ya. Kan ada morning, ada afternoon, ada evening. Dari jam 10 hingga jam 2, 2:30, 3 ke dipanggil dengan midnight. Arabnya nisful lail. Nisfu tengah, al-lail malam. Midnight, nisful lail. Yang puan tanya tadi, 12 1 minit, itu nisful lail, midnight. Jam 2:30 atau jam 3 hingga azan subuh, ini yang dipanggil dengan sahur. Jadi sahur itu bukan nama makan. Dia adalah nama timing, sepertiga akhir malam. Dan Allah berfirman dalam Al-Quran, "Wabil ashari yastaghfirun." Orang-orang beriman, pada waktu sahur mereka memohon ampunan kepada Allah. Dalam English, kalau tidak salah, disebut dengan dawn, D-A-W-N. Wallahu alam, lebih kurang begitu. Evening, midnight, dawn. Masaan, nisful lail, sahur. Masa yang paling afdal untuk berdoa, untuk beribadat adalah sepertiga akhir malam. Berdasarkan hujah-hujah tadi, Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namun demikian, tidak ada salah. Cuma bila ditanya mana yang lebih afdal, waktu sahur itu lebih afdal. Ustaz kira untuk hari ini cukup sampai di sini dulu. Mudah-mudahan pertemuan kita hampir 2 jam setengah. 10:30, sekarang jam 1 kurang 5 minit. Mudah-mudahan segala yang Ustaz sampaikan berdasarkan hujah Quran dan Sunnah dapat kita fahami dan berazam untuk kita amalkan dalam kehidupan sehari-hari. Segala yang baik-baik datangnya daripada Allah. Allah ilhamkan pada Ustaz sehingga teringat ayat itu, hadis itu. Itu semuanya anugerah ilahi. Dan kalau ada kekurangan atau kekasaran, itu dari kekurangan Ustaz sendiri. Sampai jumpa esok insya-Allah. Tiap hari kita akan bersama kitab-kitab tertentu. Tolong dibaca jadual esok sebelum kita jumpa jam 10 pagi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.